Assalamualaikum warahmatullahi. Ansitu wasma'u. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la nidda lahu wa la nadhira lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa syarrif wa karim wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil mahsyar. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, fa ya dhuyufar rahman rahimakumullah, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atih. Faqad faza al-muttaqun kama qala azza wa jalla fi kitabih al-aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan sidang jamaah, para hadirin dan hadirat, para tetamu Allah yang berbahagia dirahmati Allah sekalian. Di kesempatan pagi yang penuh keberkatan, kemuliaan, keampunan, rahmat dan barakah syafaah dari Allah Subhanahu wa taala ini, saya berpesan pada diri saya sendiri dan para tuan-tuan puan-puan semua, agar sama-sama kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kata kita menunaikan segala titah perintah Allah. Takwa dalam arti kata kita melaksanakan segala tuntutan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kata kita menjulang dan menjunjung hukum hakam perundangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, kita berusaha sedaya upaya kita meninggalkan segala larangan tegahan Allah. Kita berusaha sedaya upaya kita menjauhkan diri kita dari kemurkaan dan api neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang mendapat kejayaan dan kecemerlangan dunia dan akhirat. Moga-moga Allah senaraikan kita termasuk dalam golongan hamba-hamba yang bertakwa di dunia dan di akhirat diberi dengan syurga dan balasan yang baik. Allahumma amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walitukmilul 'iddah walitukabbirullaha 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim. Tuan-tuan, para tetamu Allah bahagia dirahmati Allah sekalian. Sedar atau tidak kita suka atau tidak kita seronok atau tidak kita, Ramadan tetamu yang agung,
sudah pergi meninggalkan kita berapa jam yang lalu. Ramadan, bulan kemenangan, bulan kejayaan, bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada orang-orang yang beriman dengan berbagai-bagai ganjaran yang hebat, dengan berbagai-bagai janji-janji Allah. Maka berlalulah Ramadan pergi meninggalkan kita pada tahun ini, dan kemungkinan itulah Ramadan yang akhir dalam hidup kita, atau kemungkinan kita tidak dapat bertemu lagi dengan Ramadan pada tahun hadapan. Cuma doa dan harapan, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah, temukanlah kami lagi dengan bulan Ramadan pada tahun hadapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Di antara mafhum hadis Nabi SAW, betapa celaka dan hinalah hamba-hamba yang dapat melalui bulan Ramadan, tetapi dosa-dosa yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, para tetamu Allah, muslim-muslimat yang bahagia dirahmati Allah sekalian, objektif Ramadan itu bukan setakat kita mendapat pahala dan ganjaran, bukan setakat kita diperoleh dengan bonus-bonus, dengan segala subsidi, dividen, janji Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat kelak. Bahkan Allah SWT nak mencanai kita menjadi jiwa-jiwa hamba-hamba yang bertakwa kepadanya. Dengan sebab itu pada ayat kefarduan puasa itu Allah sudahi, la'allakum tattaqun, moga-moga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Tuan-tuan, para tamu Allah yang bahagia dirahmati Allah sekalian, sepatutnya dengan Ramadan yang berlalu pada saban tahun, maka keputusan daripada hasil Ramadan itu adalah taqwa Allah, yang membuatkan umat Islam semakin padu, semakin kuat dan kukuh dari segala sudutnya keimanannya kepada Allah, kukuh dari sudut amalannya, amal ibadahnya kepada Allah, dan kukuh dari sudut perjuangan dan jihad mereka pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah selesai Ramadan, maka tidak ada lagi ruh-ruh jihad, ruh-ruh mujahadah dalam hati dan jiwa kita? Apakah mujahadah dan jihad itu hanya berlangsung pada bulan Ramadan? Maka inilah muhasabah dan renungan kita sepatutnya selepas berlalunya bulan Ramadan al-Mubarak. Dalam lipatan sejarah, Allah SWT memberi kekuatan kerohanian pada umat Islam bermula dengan bulan Ramadan, yaitu dengan penurunannya kitab Al-Quran pada malam 17 Ramadan. Kitab panduan dan perlembagaan yang tinggi dan tertinggi sekali, yang tidak tinggi lebih daripadanya. Dan pada bulan Ramadan itu jugalah Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan contoh-contoh bahawa orang-orang yang diberikan kemenangan oleh Allah lantaran dengan takwa mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana dirakamkan dalam lipatan sejarah, bagaimana peperangan Badar Al-Kubra yang berlaku juga pada 17 Ramadan tahun yang kedua selepas hijrah Nabi SAW. Bagaimana Allah memenangkan golongan yang kecil, golongan yang sedikit, golongan yang keluar mereka sebenarnya bukan tujuan untuk berperang, tetapi mereka lah golongan yang diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Berapakah golongan yang kecil, yang sedikit bilangan mereka,
tetapi dapat mengalahkan golongan-golongan yang banyak dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini tidak lain dan tidak bukan, inilah dia bantuan Nasrullah, inilah dia bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah menjamin bantuannya itu adalah untuk orang-orang yang bertakwa dengan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wallahu waliyul muttaqin. Dan Allah itulah pembela, pelindung, pemimpin, pembantu, penolong bagi orang-orang yang bertakwa. Lantaran jika kita bercita-cita untuk mencapai kemenangan, kejayaan dunia dan akhirat, tuan-tuan sekalian, maka takwalah syarat utamanya. Maka takwalah prasyarat bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga digambarkan, tuan-tuan, terhijabnya bantuan dan pertolongan Allah lantaran atas sebab dosa-dosa, kesalahan dan kesilapan kita sendiri. Bukan kerana kekuatan musuh, tetapi kerana dosa-dosa dan kesalahan kesilapan kita sendiri. Lantaran kemungkinan kita mengabaikan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ada diriwayatkan dalam suatu peperangan di zaman para sahabat, para mujahidin yang terdahulu, tentera Islam hanya bertahan, tidak mendapat kemenangan atau kekalahan. Yang sepatutnya strategi yang diatur itu memungkinkan kemenangan berpihak pada tentera Islam. Bila mana dikaji, bila mana panglima tentera turun melihat bagaimana kedudukan dan hal ehwal tentera-tentera Islam para mujahidin, setelah mana dikaji, dihalusi, diteliti, rupa-rupanya tentera-tentera Islam hanya meninggalkan sugi, sebahagian mereka tak sempat ataupun meninggalkan sugi, dan sebahagian mereka tidak betul sah sembahyangnya. Maka itu sahaja penyebab Allah SWT menyekat bantuan kepada orang-orang yang bertakwa. Alangkah besarnya takwa mereka, tingginya takwa mereka kepada Allah. Tetapi benda yang bagi kita anggap remeh-temeh, itu dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kita pada hari ini, tuan-tuan? Bukan setakat tidak bersugi. Kemungkinan kita bersugi, cuci mulut kita, tetapi mulut lidah kita jahat dan keji, penuh dengan fitnah dan kata nista, umpat keji, mengutuk sesama sendiri dan sebagainya. Ini di antara dosa-dosa dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana Allah nak beri kemenangan kepada kita? Bukan setakat sah sembahyang tidak betul, bahkan hati perut kita pun tidak betul, hati jiwa kita juga kotor dan sebagainya. Bagaimana datangnya bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala? Melainkan Allah menjamin bila lengkap kepada kita takwa dan lengkap kepada kita hubungan hablum minallah wa hablum minan nas, maka selepas itu kejayaan demi kejayaan Allah akan kurniakan kepada kita, kemenangan demi kemenangan Allah akan kurniakan kepada kita. Bahkan kekuatan takwa itu lebih hebat daripada kekuatan quwwah. Teknologi rohaniah itu lebih hebat daripada teknologi zahiriah ataupun material. Dengan sebab takwa kepada Allah. Tuan-tuan, para tetamu Allah bahagia dirahmati Allah sekalian, dengan sebab kekuatan takwa inilah para sahabat Nabi SAW dapat menyebarkan Islam ke seluruh pelosok dunia. Dengan sebab takwa mereka lah, maka Islam itu sampai kepada kita di timur jauh, di Nusantara ini, alam Melayu ini. Lantaran dengan takwa kepada Allah SWT lah terbangunnya tamadun material dibangunkan oleh umat-umat Islam yang terdahulu dengan hadarah yang hebat, kemajuan dan ketamadunan yang sangat hebat, yang membangkitkan ketinggian martabat agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun senjata mereka tidak setajam senjata orang-orang kufar,
Walaupun senjata mereka terus canggih, senjata orang-orang kafir, orang-orang yang melawan mentang Allah dan Nabi SAW, tetapi mulai senjata mereka hanya dengan takbir, Allahu Akbar, meruntuhkan tiang-tiang istana para raja Rom dan Parsi. Dengan takbir Allahu Akbar, menyebabkan musuh-musuh Allah gemetar dan takut pada mereka, lantaran suara takbir mereka didengari hingga ke langit sampai kepada para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi takbir kita pada hari ini kemungkinan hanya di telinga sahaja, tidak sampai dalam hati sanubari kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, dengan sebab itu para tetamu Allah bahagia dirahmati Allah sekalian, wajib ke atas kita pada hari ini menyatu padukan kembali umat Islam yang telah hancur perpaduan mereka, yang telah hilang kasih sayang mereka. Wajib kita kembali pada hari ini menyatukan saf-saf perjuangan kita dalam nak menegakkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu yang paling tinggi dan tidak ada tinggi lebih daripada agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala kejayaan, segala kebahagiaan, segala kesejahteraan itu mestilah di bawah payung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan kemenangan itu di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukanlah di tangan manusia, bukan di tangan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan jikalau penduduk sebuah kampung atau negeri, negara itu beriman mereka kepada Allah dan mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Allah, nescaya kami bukakan ke atas mereka pintu-pintu keberkatan daripada langit dan bumi. Barakallah li wa lakum bil Qur'an was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal hikmah wa taqabbala minni wa minkum tilawatahuma innahu huwas samiul fattah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولكم المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. اللهم صل وسلم وزد وادم وأنعم وتفضل وبارك بجلال وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatan wa salaman ala sayyidina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'al huda. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atih. Kama qala azza wa jalla fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fattaqullaha mastata'tum. Shadaqallahul azim. Sidang jamaah, para tetamu Allah bahagia dirahmati Allah sekalian, lagi sekali saya berpesan pada diri saya sendiri dan tuan-tuan agar sama-sama kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama-sama kita menjadi hamba-hamba yang mendapat kedudukan pangkat darjat yang tinggi di sisi Allah, yaitu dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana dengan takwa itulah yang menyelamatkan kita dari azab api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Tuan-tuan, perempuan, para tetamu Allah yang rahmati Allah sekalian, suka saya peringatkan di antara adab-adab kita berhari raya, hari yang disebut dengan Yaumul Jaizah oleh para malaikat di langit, hari yang mana kita mendapat kejayaan, kemenangan, hadiah yang besar dari Allah Subhanahu Wa Taala, dan hari yang digalakkan kita bergembira dan bersonak suka. Tetapi gembira dan sonak suka dalam arti kata masih kita diikat dengan batasan-batasan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kita bersonak suka pada hari raya sehingga kita melalaikan kita tinggalkan amal-amal fardu, kita melanggar segala hukum agama Allah, syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kita terlampau sonak suka pada hari raya sehingga kita melakukan perkara yang Allah murka, di antaranya dengan sikap-sikap membazir kita. Di antara sikap pembaziran itu makanan, makan, minum kita yang dibuang. Di antara sifat membazir itu lagi, tuan-tuan sekalian, berhati-hati dengan anak cucu kita yang bermain bunga api dan mercun. Maka mengikut sebagian ulama mengatakan hukumnya haram. Haram dengan dalil-dalil umum yang disebut oleh Allah dalam Quran. Dan di antaranya a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wala tulqu bi'aidikum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu ke arah kebinasaan. Yang keduanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la darar wa la dirar. Kamu tidak boleh mudaratkan diri kamu dan kamu tidak boleh mudaratkan orang lain. Haram hukumnya. Yang ketiganya wala tubadzir tabdzira. Jangan kamu membazir dengan sebagai pembaziran. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Sesungguhnya orang-orang yang membazir itu adalah saudara-saudara syaitan. Dan syaitan itu kata Allah kufur bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang-orang yang membazir juga kemungkinan ada sifat kufur kepada Allah, walaupun tidak kufur aqidah, tetapi kufur dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempatnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang meniru kaum lain, maka dia adalah di kalangan mereka. Karena budaya ini tidak ada dalam Islam. Budaya ini adalah budaya orang-orang kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Dan pada hari ini juga kita ambil kesempatan, tuan-tuan, untuk sama-sama kita bertemu muka, berjabat tangan, bersalaman. Mohon ampun, maaf, salah silap kita, zahir atau batin, bertentangan mata, hati dan mulut kita melafazkan kalimah ampun dan maaf. Moga-moga Allah SWT bersihkan dosa-dosa bersama kita, segala hasad dengki, segala fitnah, caci, umpat dan sebagainya. Moga-moga Allah SWT bersihkan hati jiwa kita, bersihkan tiada dosa-dosa dan kesalahan bersama kita, lebih lagi kesalahan dan dosa-dosa besar kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan disunatkan juga dengan sebagian pendapat ulama kita berziarah kubur pada hari raya dengan tujuan untuk kita berdoa dan mengambil pengajaran yang aktibar daripada orang-orang yang sudah pergi meninggalkan kita selama-lamanya, lebih-lebih lagi ibu dan bapa kita. Tetapi hukum ziarah akan jadi hukum makruh daripada sunat kepada makruh, tuan-tuan, jika kita berziarah untuk kita kembali mengingati kisah-kisah duka dan kesedihan kita. Sebab bercanggah dengan konsep hari raya itu sonok dan gembira. Tetapi makruh bila kita pergi dalam keadaan sedih dan berduka cita. Dan hukum sunat itu akan berubah menjadi haram apabila di sana berlakunya di antaranya percampuran lelaki dan perempuan yang tidak dapat dikawal, dan percakapan-percakapan yang keji sehingga menyakitkan orang-orang dalam kubur, maka hukumnya haram. Sebab itu, tuan-tuan, berhati-hatilah kita berziarah dengan penuh adab, dengan kita menjaga hukum hakam dan syariat Allah Subhanahu Wa Taala, maka berulihlah pahala, insya-Allah, ganjaran yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga, tuan-tuan sekalian, setelah mana kita berharap pada hari ini
disunatkan lagi kita menyambungkan puasa, yaitu dengan Shaum Sit min Syawal, puasa 6 daripada bulan Syawal. Di antara kelebihannya kata Nabi SAW, barang siapa berpuasa 6 pada Syawal itu, Allah ampunkan dosa-dosanya. Dan juga umpama ganjaran pahalanya ke shaumid dahar, seperti puasa setahun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tuan-tuan sedang hadirin hadirat pertama Allah bahagia dirahmati Allah sekalian. Lebih-lebih lagi kita jangan lupa pada hari ini untuk banyakkan selawat dan salam kita pada baginda Nabi SAW. Lebih lagi pada hari Jumaat, penghulu bagi segala hari, digalakkan kita, disunatkan kita memperbanyakkan selawat dan salam kita. Kita kirimkan kepada baginda Nabi yang tercinta, Nabi yang dirindui, dan Nabi yang sangat cinta dan rindu kepada kita umat baginda. Maka Nabi SAW menggalakkan kita berselawat untuk kebaikan dan kelebihannya kembali pada diri kita umat baginda Nabi SAW. Sehingga sabda baginda, barang siapa yang paling banyak berselawat ke atasku, maka dialah orang yang paling hampir denganku di akhirat kelak. Dan barang siapa yang banyak berselawat ke atasku, maka layaklah dia dengan syafaat aku, bantuan pertolonganku di hari akhirat kelak, yang mana hari kita sangat memerlukan pertolongan dan bantuan, hari yang tidak ada lagi pertolongan dan bantuan melainkan dengan izin Allah pada syafaat baginda Nabi SAW. Sedangkan Allah SWT sendiri memuliakan dengan dirinya, zatnya yang maha mulia, dan dituruti dengan para malaikatnya yang mulia, berdoa selawat dan salam pada baginda Nabi SAW. Maka siapakah kita, umat yang lupa pada baginda, sedangkan baginda sangat cinta dan rindu kasih sayang kepada kita. Bahkan baginda sanggup berjuang dan berkorban, sehingga baginda terkorban menanggung kesakitan dan penderitaan demi memastikan kita selamat daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dimastikan kita mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dimastikan kita jauh daripada azab dan siksaan Allah, jauh daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbanyakkanlah kita dengan ingatan salawat dan salam pada baginda Nabi SAW. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tibbil qulub wa dawa'iha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diya'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadhiyal hajat. Allahumma ya rabbana, wahai Tuhan kami, Engkaulah Tuhan yang maha berkuasa, maha mencipta. Engkaulah Tuhan pemilik segala alam, termasuk alam dunia dan alam akhirat. Engkaulah Tuhan yang mengadakan kami ketika mana kami tiada. Engkaulah Tuhan yang mengadakan pada kami apa-apa yang kami tiada. Engkau juga Tuhan yang mentiadakan kami dari ada. Engkaulah Tuhan yang mengadakan, membangkitkan kami semula untuk membalaskannya sewajar setimpalnya amalan perbuatan kami di dunia. Ya Allah, wahai Tuhan kami, Engkaulah Tuhan yang maha pengampun, pengasih, penyayang, penerima taubat hamba-hamba-Mu ya Allah. Maka ampunkanlah dosa-dosa, kesalahan dan kesilapan kami ya Allah, sama dosa besar atau dosa kecil, dosa zahir atau dosa batin, dosa kami sengaja atau tidak ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkan juga dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihanlah mereka, bahagiakan mereka, peliharalah mereka seperti mana mereka pernah melihara kami dengan penuh kasih sayang dari kecil hingga dewasa ya Allah.
Jika mereka sudah lama pergi meninggalkan kami di dunia ini, turunkanlah rahmat, keberkatan, keampunan, syafaat atas kami dan ke atas mereka, ya Allah. Jadikanlah kubur mereka taman dari taman-taman syurga. Jangan Engkau jadikan kubur mereka lubang dari jurang api neraka, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, jadikanlah kampung halaman kami, negeri negara kami aman, makmur, bebas, merdeka. Jadikanlah kampung halaman kami baldatun thayyibatun rabbun ghafur, negeri negara yang sangat baik, yang sangat barakah, yang ada kesejahteraan dan keamanan, dan mendapat keampunan dan keredaan-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, lembutkan hati-hati kami, sinarkan hati-hati kami, bukakan hati-hati kami, hidupkan hati dan jiwa kami dengan agama-Mu, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, satukanlah hati-hati kami, ya Allah. Jinakkanlah hati-hati kami, ya Allah. Damaikan segala perbalahan, pergaduhan, persengketaan antara kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, tolong bantulah Islam dan umat Islam, ya Allah. Tolong bantulah saudara-saudara kami di seluruh dunia, ya Allah. Yang mana kami sekarang berpakaian dengan pakaian yang mahal, yang cantik, indah, tetapi mereka dengan pakaian yang bercompang-camping, terkoyak rabah, ya Allah. Yang kami pada hari ini akan makan sedap-sedap, bergembira, bersorak suka, ya Allah, tetapi mereka kemungkinan kelaparan, kebuluran, tidak ada makanan, ya Allah. Kami sekarang dalam keadaan aman, damai dan sejahtera, ya Allah, tetapi mereka dalam keadaan ketakutan. Mereka diinai, dizalimi, dibunuh sesuka hati, dicabuli hak-hak mereka, ya Allah. Sedangkan mereka juga adalah hamba yang beriman seperti kami padamu, ya Allah. Maka datangkan segala bantuan pertolongan-Mu, ya Allah. Datangkan setentera-tenteramu daripada segala seluruh pelosok dunia, ya Allah. Bantulah agama-Mu, bantulah umat Islam, ya Allah. Datangkan pembela pembantu bagi umat ini, ya Allah. Bangkitkan segala khalifah dan imam bagi umat ini, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami mohon padamu, ya Allah, jangan Kau pesongkan hati-hati kami. Setelah Kau beri petunjuk taufik hidayah-Mu hingga akhir hayat kami, ya Allah. Ya Allah, wahai Tuhan kami, berilah hidayah petunjuk, taufik hidayah-Mu, ya Allah, pada pemimpin-pemimpin kami di seluruh peringkat, ya Allah. Jadikanlah mereka pemimpin-pemimpin yang beriman dan bertakwa sebenar-benarnya, ya Allah. Jadikanlah mereka pemimpin yang takut padamu, ya Allah. Pemimpin yang dapat bawa kami ke jalan keredaan, keselamatan, ya Allah. Pemimpin yang dapat membawa kami ke jalan kebahagiaan, kejayaan dunia dan akhirat, ya Allah. Lebih-lebih lagi, Kau kurniakanlah kebaikan darimu, hidayah dan taufik-Mu, peliharaanmu, ya Allah, ke atas raja kami, ulil amri kami, yang di-Pertuan Agung As-Sultan Al-Hajj Amr Halim Mu'azzam Syah Ibn Rahim Sultan Badri Syah. Allahumma ya Rabbana, wahai Tuhan kami, sudahkanlah kami dengan kematian yang baik dan mulia. Jangan Kau matikan kami dengan kesudahan yang buruk, keji dan hina, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzabal qabr wa qina adzabal mahsyar wa adkhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya qahhar ya sattar ya jabbar ya rabbal alamin. Allahumma ya Rabbana bil Habibil Mustafa alaihi salatu wassalam balligh maqasidana واغفر لنا ولوالدينا ما مضى يا واسع الكرم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر
wallahu ya'lamu ma tasna'un. Terima kasih kepada